Kō atu i te 100 miriona tāra te pūtea ka tau atu ki ngā ringaringa o Ngāti Porou ki te whakaae atu ōna uri ki te whakataunga Tiriti kua tuituia nei e te Karauna me Te Rūnanga. E hāngai tōtika ana te kokoraho a Ngāti Porou ki ngā pāpāringa o tōna rohe, mai Pōtikirua ki Te Toka a Taiau. Engari kāre ētahi iwi e toru o te rohe i te whakaae. Ā, kei mua rātou i te Rōpū Whakamana i te Tiriti i tēnei wiki tonu nei. Kei a Tina Wickliffe ngā whakamahuki. Kua taka ki ngā rōia hei waha i ngā tohe ki te whakataunga Tiriti e kōkirihia ana e Te Rūnanga. Hei tā ngā māngai o Uepōhatu, Ruawaipu, rātou ko Hauiti, he iwi taketake rātou, otirā kāre te Karauna mō te aro atu. Kei te hoatu rātou i ngā moni mā te rūnanga. Mō te aha? Mō te aha? Kua tata ea ngā whakawhiti kōrero mō te whakataunga, ko ētahi o āna hua, he 110 miriona tāra, he hua waro, tata ana ki te 6,000 heketea o ngā whenua kei raro i te papa atawhai, te mana ki te hoko i ngā kura, ratonga pirihimana o te rohe, he whare pupuri taonga motuhake hei whakanui i a Kamupene C. Kāti koinei tētahi o ngā kerēme kaitā rawa mai anō. Engari ko te whakatutukitanga, kei te kōkiri tonutia e mātou. Ākuni pea ētahi o ngā kōrero kua whakatakotoria i konaka, ka whakarerekētia e mātou kia nui kē ake i te hua ka puta mai ki a tātou ki te iwi. Engari ko te tohe ia, Kare ma ratou he he whakatakoto i a matou kupu me a matou korero he whaharikitia. Na te mea, ma matou to ma Ruawaipu ma Uepatutoi he he korero mo a ratou cream. Kua tae mai ēnei kōrero nā te Minita Take Tiriti a Chris Finlayson, hei tāna ki a Te Karere, he whakapono nui nō te Karauna ki te mana kōrero a Te Rūnanga, ā, ko te tūmanako ia, hei tērā tau, ka ea mai he whakataunga. Kei te kawea haere te tauira mō te whakataunga ki ngā taura here i tēnei wā tonu. Otirā, tērā te pātai, ka pēhea te noho ngātahi a te tuakana me te taina? He ua pōhatu au, nō te mea kei reira kē aku hea, hea whenua. Ko te raruraru o ēnei kōrero, ko te hunga e tīhaehae ana, e kī ana he iwi kē tēnei, he iwi kē tērā. Hei te Wenerei ka rangona e te Taraipiunara ngā tohe a te Rūnanga. Tina Wickliffe, Te Karere.